Keep the music strong. Let it play. Very white esithi-ke let the music play imizuzu abasenza be-17 ngoku phambi kobana in fact bethele intsimbi yaka-10 o'clock sincokola no-Dr. Gqubani Thuswa ngugqirha wamehlo based in Queenstown. Namhlanje sijonga iingxaki zamehlo esithi sihlangabezane nazo eziba sisiya sikhula. Nditshilo ke mphulaphuli ndathi ke this is a very much broad topic, so we'll definitely have part 2 wale i-conversation sakwenza njengoku i-introduction then sishiye siphinde sibuye ke with part 2. Uyafuna ke mphulaphuli ubuza imibuzo malunga nento esincokola ngayo namhlanje. The number to dial is 0738491740. Yakwazi ke nonfonela ku 0725145381 okanye unthumele inbox kuchuma Mdeuka Reloaded. Doc, good morning and thank you so much for joining us. Dr. Thuswa, can you hear me? Yes, I can hear you, Mr. Sazi, though my volume is a bit on the faint side. I'm not so sure if I'm trying to find okay, thank you very much. Mandisbulisele Mr. Sazi, ndisbulisele nakubaphulaphuli bo bevukani community radio. Let's see, because one of my staff members now is saying that I'm not very audible on the side. So I'm not so sure that it's the technology in here or what that is making the volume a bit less. But let's see if we are able to talk. Yeah, masiqhube Doc sayibona xa sihamba bakwenzeka ntoni na. Doc, namhlanje singokola ngengxaki zamehlo esithi sihlangabezane nazo eziba sisiya sikhula. I remember us having a conversation about this topic. You did mention into yobana Chuma, this is a broad topic. Asizokwazi uyenza ngosuku oluyi-1. While I was doing preparation for this interview, ndayibona londo leyo. But ndifuna namhlanje sifocus on ukwenza introduction and the causes. And i-causes ke sendizibona bana zi-3 apha phambi kwam. I stand to be corrected. We'll just explain as our causes, then sivale for now. Siphinde sibone ba noma leli pholunye usuku esinophinde sibuye ngalo sizoqhubekeka with this conversation. So, xa siqala Doc, ndifuna sicacisele umphulaphuli into yobana zeziphi mhlambi ezingxaki sithi sihlangabezane nazo zamehlo xa sisiya sikhula, and ziqheleke kangakanani mhlambi apha kuthi. Ndiyabulela Msasazi again. As we did discuss, this is a very, very broad topic. Yeah. I'm sure your source of tea is definitely not exhaustive. It may be taking maybe 1 or 2 of the big problems. But if I may introduce it, ndithi umuntu xa ekhula namehlo akhe ayakhula. What do I mean about that? Ndiye ndithi ke xa ndithetha nezigulane zam ndithi xa usemncinci awunantshebe. Uthi xa uyindoda ube nentshebe ibe mnyama ibe ntle njengale yakho. Uthi xa ukhula mo itshintshe ibe mhlophe. So namehlo ngokunjalo, that is structurally ayatshintsha as you go. Functionally ayatshintsha as you go. Then on top of the just changes we expect of age, there are also diseases that are also of age. Now, to break it down, bendizawuqala mna ndichaze ezinto zi-common and then sithathe ezi diseases that we can talk in depth kuzo. Yeah. At a later stage. Okay. Mandenze umzekelo. Uzawubabona abantu xa bebadala ufike amehlo enyembezana time and again kungekho sizathu, not that into ayivayo uyalila. We call that watery eyes.
abanye abantu nguye bebadala amehlo abe dry. Now, these are two different things. They could be related, but watery eyes would mean i-channel or indlela i-tears ezidrainwa ngayo ivalekile ngenxa ye-age. We call Okay. that punctal stenosis. It's a different thing, so I just need to mention those. Omnye umuntu abe ne-dry eyes, kanti konakele ntoni kuye ngenxa ye-age, iintunja ezi producer i-tears ziyoyisaka, ndenza umzekelo. Number two, uzawubabona abantu nguye bekhula bethanda uba namehlo abomvu, especially on the medial aspect. Ndithetha ngento ezicommon kakhulu. Ezinto sithi zi-pterygium or pinguicular. They are age-related, though we know that some of the risk factors are environmental, like exposure, that is abantu basebenza kakhulu elangeni, that is harsh sunlight conditions. Abantu bazawukhumsha ke bathi UV exposure. Then those people are at risk of having these lumps and bumps on the eyes, which is, I will say, pinguicular and pterygium. Then something else that is, okay, before I go further, that one is the prevention, is use of sunglasses that prevent ilanga, UV protectors, wearing caps if ungumfama osebenza phaa ezifama, or traffic officer aba basendleleni all the time during the harsh conditions. Baneminqwazi abayifumanayo umsebenzi. That cap is not only to say in part of uniform, but it has a protective role ukuthi amehlo angabikho exposed kakhulu kwi-UV. Okay. Something else abantu abangayiqapheliyo bengayiboni ubuzaza, uye uthi xa ukhula kweza ages 40, 45 to 50, uboma awukwazi ufunda amagama amancinci. Yeah. We call that presbyopia. It's a normal process of aging, or rather, it's a failure of accommodation with age. Ndithetha ukuthi nqantsho amehlo wakho awakwazi ufocusa kwiinto ezikufutshane ngenxa yoba i-lens yelihlo yakho ibandala iyiqini. Ngegama endifuna ukubhala phantsi, we call it presbyopia. It's a normal thing. Everyone is going to go through that. Then to go further, then there are those other problems now that are more of diseases. I'll just mention so that it was Masiqale nge-glaucoma. Glaucoma is a very common blinding condition, but most of it is age-related. Yes, of course, bakhona abantwana bazalwa sithi xa sibiza i-congenital glaucoma or developmental glaucoma, but the bulk of it is age-related. Sithi abantu mabawateste amehlo abo for glaucoma once they reach the age of 40 and yearly so, and especially if ukhona family history. Kubekho eyesibini nayo ndithatha zigqame phambili ngokwenza ungaboni, i-cataract. Cataract, the bulk of it, senile cataract, meaning that it's old age cataract. Zikhona ezenziwa zigula kwamehlo, injuries nezinye, but old age cataract, akho muntu uzayi-escape ephila. The only way to escape it is to die young. We're all gonna have cataract. So there is no real prevention to it, to be precise, but we need to see anyone oqalisayo ukuthi abone inkungu, abone mfiliba, aphandle kakhulu zizibane zemoto xa eqhuba. Till that time, if vision is so dark, funeka umuntu ade arhuqwe. Kodwa ziyabonakala izo signs uba eli kusaqala. Yile nto ke sithi yi-cataract. IsiXhosa sithe qhaqa ke phaa Msasazi, andilothula, abanye abantu bayibiza ngoba yitiki, abanye bathi ngumlanga. Kodwa into ekubaluleke ngayo yile abantu abadala bathi kukongulwa, that is now yilaa surgery ye-cataract. Sigqithe apho sijonge ezinye ezikhona, loo nto ndizichaza ikakhulu ezi ziye zi-affect ubona. Kukhona into ekhona kakhulu kubantu abadala that siyibiza ngoba yi-age related macular degeneration.
Yeah. Ayichaphakanga kakhulu ukuthi thina bantu bamnyama nangona ikhona nje especially phaya ebalungwini. Kodwa i-most awuzuyifumana kumntana omncinci, uzawuthi xa eba mdala ibe khona. What I want to mention most ngayo is that kukhona i-risk factors indlela esiphila ngayo ethi iyenze nayo ixhaphake, like smoking. Smoking is not a good thing for AMD. AMD, that is age-related macular degeneration. If we are tired, we end up worse. The few things we can do are prevent smoking. Kukhona ipilisi that are good for the eyes. They're available on shelves, city occupied. They are good for your macular health. So yes, they recommend abantu babazithathe iyabancedisa laa nto. It's like a multivitamin. Ine-components ezininzi phaa kuyo ezincedisa impilo yelihlo. Then kwezi conditions zininzi into ezibaluleyo andifuni ushiya i-diabetic related retinopathies. Abantu abaneswekile baya ngokuthi ngexesha elide umuntu oneswekile athi abe ne-retinopathies. The reason why this mention is that ziyakwazi ukuba blinding. Abantu ziyabenza babe zimfama xa bebonwe late, abakwazi uba bancediswe kwangethuba. Prevention is not very clear. We can alter many things, but we cannot alter age. But your control is very important. The diet one takes very important. Those are the things less. Then, well, of course, controller izigulo like high-highs, they affect iswekile. Izigulo zenhliziyo they affect iswekile. Ithoke ngoku ezinto endithetha ngazo zixhaphake kakhulu. Last but not least, that I would want to mention kubantu abadala into eye ixhaphake, though iye ubone abantu iye bekhona bayibone seyingekho. Yile nto sithi xa siyibiza ngolu hlobo lwethu sithi zii-floaters, apho aye ibone ingathi khona into kane ejika lapha elihlweni amane ezama ukosula, kanti ukukhula ijeli le yelihlo ngaphakathi iye iba thin such that kukho ezi floaters ke ngoku zijikeleza emehlweni. Very important to check on such people because ngenye ixesha isenothi kanti kukuqala kwe-retinal detachment kubantu aba-at risk. But zezinye zezinto ezenzekayo ngoku. Ndicinga uba makhe ndime apho umsasazi njengoba nditshilo ngathi it's a broad topic zininzi, but kofuneka sizame indlela yoba sithathe piece by piece, explain in detail. Yeah. Doc, you've mentioned indaba age-related macular degeneration as well as cataract, ne? And wabala some of the causes zezi zinto ezi. If dibambe kakuhle, i-ADM sesasihlunu silapha emva kwelihlo. And one of the causes the cataract i-trauma. Ndiyafuna usicacisele into yobana yenze kanjani lanto and yeyiphi mhlawumbi le trauma sithetha ngayo. And okwesithathu, as conditions zonke xa sizidibanisa ziyichaphazela njani impilo yam yemihla ngemihla, and zeziphi i-consequences endithi ndihlangabezane nazo if ever andizitreaty as problems sesizibalile. Ndizawuzama mandiqale ngale yokugqibela. Xa sicacisa ezi conditions ndiye ndandizohlula ndachaza ezi zinto zingenzi umntu angaboni, that is non-blinding age-related problems, your dry eyes, pinguicular pterygiums, ziyayi-affecta impilo yomuntu in terms of comfort, but azimenzi angaboni. So akho mntu uthanda athi ehleli nje abe enyembezana nje izisihlangu ezivele, very irritating.
So those are some of the problems. The other category ndazama umenshina izinto igroup yezigulo ezimenza umuntu angaboni xa uthe wanazo cataract, glaucoma, AMD, ndazicacisa kanjani. Masize kule uyibuzileyo ngqo ye-cataract. I-cataract lesithi yithiki ukuthi i-lens yomuntu phaa ngaphakathi elihlweni itshintshe ikhala yayo iyeke uba transparent like iglass le yefestile iye ibe mhlophe. Yiyo ke le nto abantu baqala ngubona nkungu, kube ngathi kunkungu, athi umntu ngathi ngibona amafu, ku-dark, because itshintshile ikhala yayo. Befama i-transparent njengefestile, but ngoku itshintshile yamhlophe ngenxa ye-age. If bendizawucacisa deeply, but ndiyacinga uba ingaphezulu kwescope sethu apho sizawuthi i-lens yenziwe zii-proteins, nguye umntu ebamdala, those proteins break down itsho i-lens ibe opaque. But I think kwenele nje ukuthi yi-lens le itshintshayo from being clear to uba ibe mhlophe yenze ungaboni. Now iyenzeka ke loo nto slowly or gradually, in the sense that uqala ngubona kube ngathi kusibekele, bazothi abanye abantu babona blurry to a state apho umuntu angaboni tu, kufuneka ade arhuqwe. Nawe uthi umbona nje phaa kuthi ubone le nto imhlophe elihlweni at the center, yile kanye sithi ke i-cataract. Yi-lens le umowayo ilapha ngaphambili kodwa ngaphakathi elihlweni. Yile ithi xa umuntu engenayo, xa ujongile ubona phaa esenta elihlweni ubone laa nto imnyama around, ithetha ukuthi ke ngolo hlobo i-lens clear. But the moment you see white, kulapho i-cataract ikhona. Now ubuze ke emsasazi nge-trauma. I-trauma ayiyo most common cause ye-cataract. The most common cause ye-cataract yi-age. Hence sithi senile cataract or age-related cataract. But i-trauma kwenzakala mos. Xa unonzakalisile ilihlo, la lens, it means iba affected, itsho ibe mhlophe before the time ibizawuba mhlophe ngalo ngokwe-age. Ndiba ndiyicacisa kakuhle msasazi. Uyonzakalisile, even blunt trauma can cause cataract, or i-blunt trauma ke kukubethwa ngenqindi ngendlubu, or nee-injuries apho ilihlo lixholiweyo ziyayonzakalisa i-lens. Kufuneke ube operate on that. Doc, ngenxa yexesha kuzawunyanzeleka siyithobe apha, but kwi-next conversation yethu ndifuna sigxile ngokubanzi kwi-risk factors as well as i-prevention, symptoms and detection, as well as i-treatment options and i-management. That will be our part 2 of this conversation. But ke andifuni simshiye umphulaphuli elenga. Okay, ndinazo zonke ezingxaki Doc bosowuzibalile. Ndingazinceda kanjani okanye how do I manage the situation logama ndingekakwazi ukuyodibana nogqirha mhlawumbi? Msasazi, ndifuna ukulandela ngumbuzo kamphulaphuli lo. Mama, ezi ngxaki ndizibalileyo ziye zaninzi. Zikhona ezi umuntu anokwazi uba enze into ekhaya, zikhona ezi zifuna ugqirha. Andimbambanga kakuhle umsasazi uba eyona ngxaki yomphulaphuli yeyi. Yeah, ithi i-question zeziphi based on ezinto esesizibalile, i-cataract, AMD, glaucoma, ne-causes zazo bana zibangelwa yintoni and xa kutheni kwenzeka ntoni na. Ingaba mhlawumbi ikhona na into endinokuyenza logama ndingekabi nawo amandla okudibana nogqirha akwazi ukundinceda mhlawumbi apho kufuneka ndincedise khona apha ekhaya? And how do I manage the situation ke ngoku, even if ndiyile kwagqirha or andikayi kwagqirha? But before uphendule mphula wena Doc leyo i-question, masoso sincamathelisa nale i-voice note. Hayi Chuma, bengicela nje uDoc akaniphindele igama lezipilisi athi ziyanceda uprevent amehlo
It's like an antibiotic. Igama lazo. Okay. Bakhona ezapilisi ubuzimentionile bana zikhona kwi-shelf stock to help ukuncedisa lento. Uyacela umphulaphula umncedise bana lithini kanene igama lepilisi kanye le yes. Ngizalibiza again, it's Ocuvite. These pills zincedisa ilihlo, especially against AMD. Ocuvite, apha kuwe msasazi, it will be OCUVITE. Zonke pharmacies zinayo, I will need the prescription. Yeah. Okay. Ndiyakwazi doc ukumaneja lo gama ndingekayi kwagqirha. Msasazi, no. If ever une-cataract, funeka ubonwe ngugqirha ayi-operate. Ukuba une-glaucoma, i-glaucoma izawunida ugqirha number one ayidiagnose, ayitreat. Now, awuzukwazi ukwenza anything ngokwakho ekhaya, at least kwezi zinto sithethe ngazo, Yeah. enoyitshintsha loo nto. But ukuba sithetha ngo-dry eye, yes, you can go to a chemist, but suggest daily drops, you can keep your eyes at least comfortable and moist, that's fine. But izigulo ezi zidala ukwehla kokubona, kuyafuneka uye kugqirha akubone, then akwenzele plan. Right. Doc, kuzawunyanzeleka sizithobe apha i-email. But ndiyafuna sibe no part 2 sometime next week. I want you to avail yourself so that sizawuqhubeka with this topic. Otherwise, enkosi kakhulu, siyabulela tata ngexesha lakho. Ngibulela msasazi, ndizabe ndikhona, sizayithetha before the time siarrange. Sure. Enkosi msasazi. Thank you.